Мар лыктӥ ай, мар лыктӥ ай. Котькуд ар «Парижевск» калык куспо фестиваль усьтэ кыӵе ке темаез. Таиз сӥземын экологилы: инкуазез утён, кыл экологи, лулпуш чылкытлыкез утён. Сое улонэ пыӵатон понна фестивалез радъясьёс малпало уж нуыны пӧртэм аресъем калыкен. Ми егитъёсын но, пиналъёсын но ужаськом. Акция «Чистый берег», чылкытатӥськом ми Пичи Шурез, шуом сямен ке, Баево гуртын. Яке экотуризм сярысь вераськиськом, со мукет сообщество, там тодосчиос, яке уже радъясьёс, туризмен вырисьёс. Экология языка сярысь вераськомы ке, тодосчиос татын, мер удысын ужасьёс. Пӧртэм-пӧртэм удысысь ужасьёстэс ми кыскиськом. Фестивальлэн эшшо одӥг валтӥсь малпанэз — лулпушез утён, экология души. Сое калык доры вуттыны юрттозы кырӟанлы, фольклорлы сӥзем мастер-классъёс, концертъёс. Ижкарысь 56-тӥ номеро школаысь фольклоръя «Дэмдор» театр но Эстониысь егитъёс калыкъёсмылэн сямъёссыя сюан-йылолэз возьматозы. Маке но утён понна, шуом, мар ке радъямын, а утьыны мае, кулэ инкуазез гинэ ӧвӧл ук, кылэз но утьыны яра, фольклорез но, кырӟанэз но, мае но. А милям ваньмыз луоз лэсьтэмын вашкала кырӟанъёсъя, вашкала эктонъёсъя. «Парижевск» фестиваль кыстӥськоз 7-тӥ пӧсьтолэзёзь. Та дыр куспын ог дасо пала ужрадъёс чакламын шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз. Йылпумъяськоз фестиваль бадӟым концертэн. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.